Kabang dautai busong hanyohai tini jeng hanyohai heme molsom je thimani thayo ma sokolega tamni ke tini mini je thimani je horchini khaimani sal ni hinjago tini sombar enke je heme molsom kwkui bono je mini mama tai mini dara je rep khai bo thamani iprasan bagi laichi maija obono tini no mini je horchini khaimani sal hinyo tini sar song tini ro phai sokoi laijak jeng tini sar song man jeng kok khai nailene borok tamo tini chubakha buma botol song tongo tai kwbangma okoni borok phai sokoijak je bongni molsom do pharoni yogoro bo phai sokoi laijak hingke borok bo pha phaino bwswk chubakha omo chung swng nailai hingke phaidi nailai kabang tawtui tongo je hema molsom je thimani je mini nok tagi tongmani jaga no oro taimani jaga hingke obo tabuk khe jaga rogo je mini kirton bai ogo bai nawui je onok shuddho wngnani bagui ba mini atma santi wngnani bagui tini kirton bai khai mini sal no je thimani sal no palaima tongo tamoni ke amakeno tini apta rok no santi khainani bagui khe tini madam tongo o madam bai chwng kok sai nailai no puila no madam no ani channel o lamsuk rok Hambai. Madam je tini o jaga o norok tom khe chubakha sagarek. Jeng oro bo thaiman tain dina no sokoi lekha sitting MBC bai 17 bekar jala jama jaina MBC ta bo tongo tini bo tong phaija bono songrok songoi tongkha angke jeng adino phainai phaimani bini hal belai ni hamya bini birmani kok phaino jeng khanai mankha hingke oro khanamani yagulo jeng chubanani hini phaimani adino hingke nok nukni borok rok chugyaba kisa phano chukthum hwnwi je kisa mantui sini yak chukmani bai rwnani hini phailaimani no bongroni lukuni okra rok bai jeng adino malai mankha ke buta song oro kaisa phano kwrwija chukjago hingke okra kok hingke tui chulungo chamri kajakni khanaka kwchar hingke don bosko thango thangui father rok logi tonwi hini khanaka ke bono o je bini mama je bahanok jwkno bo phai kusuno je bini yak chukui borok no subai charwi tong hini khanaka hingkhai boron lukurok hingka borok to oro rang mankhe thangui paiano cherai to oro se thwio hingke o cherai ni jaga o je thwimani jaga o atma phano santi mantho noro rang borok no kwlang manchilai horchini samung khlai rwkhe chawano nei hingke to kok pherjaknai kwrwi hai wngjakha ta chwng nainai mani na bini buma bupha na buta song na bini mama to saisi lab kwrwikha boto kalpi chintamani molsom hingke aboni bagui no chwng afuru kok ri kwlangmani tongo jangmani wngsitung chwng horchini no bongni bagui chuba phainani hai kok ri kwlangjak abo norog bisingtwi no chwng samani kok rwmani tongmani ba ke tini khe horchini wngkha bini sombar tini 23 tarik wngkha na July hingke abono chwng tini hai dino chwng bo sabo chwng abono naina thangya chwng khoroksa bwrwi ba buma ba bani sajaknai romoi no chwng TWF wngwi nai ang tini oro o chamung rok gan rok tubuui no chwng bini horchini samung khaimani hinui phailaijak O jaga tini je nongni o jaga phaima jaga somni yak rong je chuba jaga chwng adino kok ri klang thangmani to tipra motha TWF YPF no chwng mililai ni oro samung tangmani hinui kok ri klangmani ba tini porjonto o samung no chwng khlailai no tongkha hingkhai bini jekhanai phano tongthung bini ma babo bai thangui malaini bini atma santi wngthung hwnwi no chwng tini bini samungni chamung no songlai tonglai ba kwbangma case nukjago amahai rape case o bwtharjago nijini nokni bwsajak nijini nokni buphabani no rape khai bwtharjago ba rape khaijago hinui chwng onek jaga o amahai case khlai nugui tongo obo rok ni twilai nung je lukurok je nai tongnai rok no nung tong kok message rwnai madam aw nini kok thai to belai no kutuk muchungo chwng chini safety mannani muchungo haifano chini safety kwrwi bupha wngwui bwsajakno sini manya bumama wngwui bubai no jongno sini maya bwtangui bahanok no sini maya o jora tam wngkha saimanya belai no chwng chini safety naituk phano safety manya kwrak ni salai kwrak majra manthang hinui chwng kwbangma no andolon bo khlailai o haifeno
sini andolon sing success khaimia habang no belai ni koina musungo o alongo sobjak nai rok no ontoto pokhe borok no sing justice hanmani ba sing borok no phasi manya phano borok ni jibon o jeleng thunhaya habang rong bisingti koina musungo tai haste lukorong no bo kong sana musungo ম্যাডাম অনেক জায়গা তো মাহাই কে যাবো না কে যে তিনি জরতি নরক অনেক জরতি তো হেল্প খাই তো ননব তিনি রক ফাই মনুখা যে লগি লগি নরক যে খানামান লগ লগি ফাই শক লাইকা হেল্প খানি নি নং নি বখা বস জরতি নরক নি আস কোয়ার খাই বা টিপ্রা মথনি বিসিং তৈ দে টি ডব্লিউ এফ নি বিসিং তৈ নরক যে চুবা চু খাই তো মানি যে পায় সাদা নরক চুবা চু খাই তো নাই মান aw jeng agi sing rasni khlai layo phai pheno sing mohai suba moro sing suba lai jagya kom no suba o mo sing sini supreme o hani bubagra nok saimano sini tipra mothani supreme bini dagi mu bini saite mumbai no sing tini kaisana ta kaisa hamjak laini ni saiman mahai ma tongo mane tai kaisa sing khairok laimani bo phai bini bising tinya sing obo sing ti daple bungnya ti pramo thawai te sing sobai tongman kama keno madam chuba chu khai tongman bising te borok ti table buma botol ngai help khaman bising te madam na hambai chemo lo gidma bagai an chena lo khapang taw de busong amano chini kekai bha khamdane kok chung khorok cha ti prasangai bha khamdane kok chini manai thimani tai tini sar tong phai nor nui tong na sar tong phai mamui rok song tong man sar tong mamui song tong man nuk tong na norok ama keno jeng ti prasangai bukha kwarngai joto ti prasano basa lagi ni o jaga help hobe ta ti pramo thang bising te help hobe ta buma botol bising te help kai tong bagyam nge jeng tabu yang lukurok phaijak jeng borok pai kok sai tong sar biji ko tabuk bo songi tong muya chakai songi tong norok nui tong na ama keno ti prasa chini bising tinyo help khai tong sar bo kono en bisingi phero ti prasangi phai bo mamui song tong khajan ta bu tong norok nui tong na ti prasangai maya tongai khairima tongai somoi tong ama keno kubang borok phaijak tai busang sobo phanyo amagan chung phun tong camera mano yang ti phanyan bai kogyo engke yang kubang ma mini je mai khlani mamui rok song tong jago yang engke ti prasaroni muktang hamjang mu ama keno kuplung tongman bising tingom tini o jagao je thancha khai ti prasa thancha khai ba Hema Molsom ching ke Hema Molsom ni je samung no khai tonglayo joto pal kheno nor nugui tongkhana joto ti prasangni chung o jaga phailai tai ti pramo thana bising tinya chung ti prasangni phailai tino jaga help khaiman nugjagi tongo chini mampleni bising nor nugui tongkhana khajan tatai busong ni ti prasa mani am kisan ko je Cintamani Molsom bohai borok bo posuni soman haisi posuni soman bono jeng kai bono jara jibon jel khani ni bagai tini bising tin jeng nor no phunu tongman ke tini ma kena khare kuchu tini ke thimani tini ni salono tini ni sal je horchini khaimani sal boto asuk boys kabari ngi tini horchini je thingam bu chung ngai ma thimani mini mama bai be thajang mani ombuka khamdane kok mokol mukti kalajan ko geyamo kubangma borok khayei o jaga tabuk samung khai tonglayo yang ke je mini okni mamui chong tong je mini tam kamum mai khlai je mai khlai ni mamui songoi tong khajan ta bu song gama kena kubangma borok khaijak chung tini sar songlai ene kubangma borok khaijak tini orok onek phanyai kubangma borok khayo sar yango songoi tongo nor nugui tongna khajan ta bu song sar busut kosto khai bo song dong ti bro sang je tini okoi ge sar isa hagar di acha sar bunyo tini busut jopti chuba chu khaika tini singabono sar no singi nele ene sar pulano lamchugan chenu sar
Hambai, chini Kinang Sati. Thinang Sati. Hambai, chini jingkang Thinang Sati na. Sar tini busu jorti na rogo daga busu jorti help kaya sagar. Busu jorte help abu to kuno simara ka kore. Jaman mani na chung help khale to bises khai chung aro ja agin simin kok rojak. Ji chini buku Hema Molsom. Bo thui mani tei. Chung tinara jot to mancha local ni mili layai. Tai bini jati gusti sandai rona khobor layai. Bini Hema Molsom ni je thui mani. Abon tei tini chung bini mungoi chung aro je bini Hindu ni raida to jeta sadok khainang mane heka chini tamung thana 13 din khainang mane chung 13 din khayo. Obo 13 din laya horchini kok boreka chung horchini no boni bagai chung aro nuk thaka belaki cost aro kun tui kre onek hakcha lai mendut ganan se tui mana haro tui rok kre abon bagai je manchak chung to aro chini tam kham ken tui ni ken pai rok se chung ami ma song layo je manchak chung aro khlai tongo boni bagai ani wan chukman agi je kok ro mane bini pholla atta shanti manoi tai aro judi obahai judi khlai je gyang chi Hindu ni raite chung khanaman ari okra sakra rong khok tai obo sikri sakorok nai hene or paran bor bo request kya so main du to jato chini subida khlai ne mane bo parani borok borong mani ya o jaga no bini 10 santa tak na ha ke kiri koroni yak no muktong na bo borok khlai ne bo request kya ne tini ne chung kitan rok aka to bai chung jot to phai or jen nangsak bini Panda ni jen nangsak chung chubalayo baki to chung thaina arte ka chini bukuk jok chini borong manang jok chini kajoli rupini Debbarma bini sai to mo borok budi dok dol nge borok kaisa aro manang saka nung tu jetu Hindu ba nung kitan nung arrange kanya ne bo o je nam kitan mano bo arrange kai baki chamung to kisu namang ka ang niji arrange kai ro ta bo chung je manchak pu jai ke de baki ta bo chin maru no gari ro ti jak tong jen nang ne jot te kisu nang man chung suban mo to ta mo ke obo hai judi jati gusti tong tong phana borok borok tong ya jaba chuk ja jaba bin buta khornai tong tai bini kaisa pi tong borok rok baina chu jot ko khobor laina chung chamuna khlai da tai bo ora hambai ra nam chung bonu jita Molsom hodani borok no phaimon no median bisaten chung nukha borok ke ora bol gari khungsar phakya hnai chung saimano borok bol lo phaimon phiaba bol lok bebak ni si thangka abon mo mahoi sang tino kisa cost ngai tong abon jaman chak chung jaman chak khlali tong abo kono sek khnai kare bini samong paisa tini sapung no chung ora joto manchak chung ora bini samong chak khlai man Sar nang khoroksa bu phangai kwbangma jagao no busajingma siniya ba amahai kwbangma case ngi tongo rape case amahai case kwbangma nijini tabuk je nungmani hai amahai bo kwbangma jaga case khlai tongo sar nung obon tile lukorong nang tang message na tong sar ning chite nukhasang kwbangma jagao busajakna bufa rape khayo heke butharo heke buni do mane tamo buni busaibai bihi kharo heke bini buni bihi kaisa kubun chalabai khalai o hai duk tab cholin to heke chini o somas dofa tamung khada to sanani ko gene o hai judi tomung samung haini sitra khomna o kaisa chung sraijak dofa dan hang silia sraijak dofa ni bagai de changam hai biriman bikhata khlai tang kap chung silia bono o hai judi ngai tongnai obo to nung ang sawi bujok mai bini sago soitan ka khangkana bo mangu hanya sitra soitan none bono lubi khangkana bo hai mangu obo ni bagai obo hai rokna chung tongna nangkai chung ani mote chung protekta pararago kaisa kuno kora ya pirita han nangnai hai ka chung kaisa kora podakep na harai nini judi haing hake nang hai mangnai haikirok chung para parao judi obo hake awareness judi khlai ya hangkai uno muthak manan ko thinungkha tabuk romine taibo no ma sanai ka chung je chini drug sanai rok na hna thanga ka bo sikok bu buni manai khobo hna thanga ka guardian ro bo filse ma walai abon bagai guardian ro khano ke busana hangya khine muchungya abon bagai o guardian na saka hangkai guardian na saka bin busan ta an busan chim dan nuk bini busan ke nuk ya ka bo khenche wala lema to bon bagai obo hairo khub saya abon bagai samajo parao judi ni judi hai hangkai o para butonja u para butonja bolo bolo tonglaiba bahai kana kaisa chung kaisa raida ti khlai nang police borok ko police ya karo tom khaine nin mani khokjuma thagya haike tini no kokso
বছর বুঝি মানে সিং লাস্ট নক নি মানে খকনাই নক নি মানে খকে খব মাদার বুঝি মা খাই মাসি ya ngkai আপনি ইয়া কোনো যে মুক্ত খাইমে ngkai গভর্নমেন্ট কোনো পদক্ষেপ নাই ngkai আমরা তো এটা সামনে করে তাম খাং তিনরন থেকে সমুক্তি মানে যেই চিনি মহারাজ ন ফরম নব जों যেতে অর্চবা ফাইদনি ও মহারাজ ফরমানেছে মহারাজ সাকা যে জায়গা সুগিয়া বন থাংলে চুবাদি খানাকা সুবা ফাইকা অবন বাগে অব বেবাক না মহারাজ নে অনচুমন হ দফানি তাবুক जोंनो যে নাইকলি তংনাই সিনে বুবাগ্রা মায়া গনাং বুবাগ্রা bini naikol mani bising te bini dagi mani bising te tinor te mapai ka bubagra chudo omai judi prungjai hanka agir chung khaya ko ras te khlayu kun leader khaya obe na sino maharaj ka chin maharaj pod kisam bini sai to mo chung mahai স্যার গোबां জায়গাও অনেক যে পার্টিওনো টিপ্রাসা দङ जेसेबां दङ তিনি नुजागिया टिप्रासा नङै जे बासावै अमा जे हेमा मलसम नङ जे हेल्प खाइबे माय सार नुजागियाबो ता नुजागिया ना अब बर खामाय करिजा सिने हेमा abo to ang ta kokon blek koti dangwa kokon tang toranam abo to jar jar bkhawa bini bkhawa judi hamjak mu kri hinge buku basini sai tong ka abo mane ob basto bai miliang basto miliang samung bai yak bai thangma bai bag ja khlai manai masa prokito hamjak mane hanya buku basini sakang kana nang om hamjak mi ya nin samung kono kri hinge nang bai ki hamjak nai ba nang oro samung tangai ma phurungnai khlai ma phurungnai kabung ma da farang so ha ki kabung ma haimya kok sanai kebeng nai nogo tongte hai kok sibu koto sanai hiaba no phinu esi rogo tong esi ha press meet khainai norokma ringnai press meet khainai haimya sanai ka chungna ta comment nai hiaba da phan bagai sacrifice comment bai maya da phan bagai samung khainai nogo tongte maya bastobo nung porinata mangnai ang tini ma sanai ke ang je 1991 ni sine je anchalik khlai phungna apo nogo mai masiya baba sang sipem jotan khai haibona da phana hamjang ba ese khame busik ib hinja ka ang sipem ni ib porjonto hanai ang anchalik khlai jaka kewe kok saja budu heba asuk ki samu khlai tongmane ani jang suk mane khlai ang buno nung haiba khanya haike ani je chukman ani joto mancha khlai tongo heba ang oro bui hai ani se onek hai phai tongo lekha pora krung onek tongo bang ma samu khanya onek kisu sinai muklai tongo heba da phani borok abuk nai tabuk sak jarak no mas khanai khorobu chuk sikita da pha abuk kha khorobu chuk sikita da phana abuk gram gonjo jot to nai di jara chukya bongne hamjak man ko buini cholya jara chukdai sakir bagi mandani bagi sibje phainai jara je lekha pora gana খুব কম রাজনীতি বাক্স বাক্স তাই কোনো নগা আচকে পন্ডিত চাকরি পাইছি বিনি লাইভ আপর যে দফানা হামদানছো আবন সাগন যদি হামদা কাকা অবাই তো না দবা অবন সাই আঙ্গাবন সানম সঙ্গ নং যেসকন মুসুংদি নি জরা পাইস থাকা নং আপর যে কত সানাছে নং আগিনে সিম খলাই পুজো গতি দেখে নি বিসিং তাই অনেক বড় সরঞ্জা খামু হে তাবো গন নগা আচকে চাকরি পাইমান পরে কত হামজাগো ঠিক হামজাগো হঙ্গা তো নি বড় নি হামজাগো ফনকবা নি ও ভয়েস পাইমানি পরে নং তাম খাইনি তংবা যেসব বড় না ফনা আংসাওয়া হে जों প্রকৃত যদি হামজাগো নাকাই nung puilan chimi nung dofana hamdang dofan magai nin sacrifice ma punok lai sing oro tabu khlai tong mani ang saka ang bui hai phaya lekha pora krungya bui eme pass bia pass ya peban je chuk mane ba ang dofana hamdang samke oba ani wan to ani khaw wan chuk mani ani khaw wan chuk mani joto man chak khlai tong lai bui kebu jodi o jaga o hamne komen ka bini metar ang kun sana kare atamka ani je chuk sa o dofan bagai wan chuk dofan bagai sal chak na jaman chak khlai na oba ani samai je ka thang tong sak khlainai heba ang obo sagala kebe borok jodi dofani birode ba dofani birode jodi khlaigan khas thong dofani bagai tino hema molsom ni tak sak jarani ang hopung sabung thuimi ang tong tauni bagai hingkai program panda rang puisa jesepen tongdi heba ni o panda na success khai lukuni biskang tu bonani kothin bile nai thogari talangnani walai tong hotakuna kebuda kuno dere te kaifuna kaisik da kuno wajai da biang na bebak na cinta ma khayo obon bagana ang joto manchak pulis na bangin phunu joto manchak so susto ka khlai tui ma hagai salcha sinibu kanai hona khai kuno khailanga ko mane susto ka khlailang ka abo kanai pheba hona phai samung khlai pi mane o jaga walai chuklai khabo haing lai khabo bulai khabo chong nung walai khabo abo kuno mate kok kai na tui ang obon bagai khup girjak tabuk bo joto manchak amna sesta khane kesang ke hema molsom ni je atta bo ishor ni thini yasak jak thang
boje oma haike sungchara tonglai kisa joran bagai pin phaimani be oma haike je hanang pinang khlajai satok pitok khlajai nijini soi nijini mani bufayung mama bai haike bini khoroksa buta bai om haike phaimani om hai nukhungo o sungchara om hai mani abo kaisa lukuno phunugui klang thangmani abo kaisa srungjaknai je obno srungai kebo borok om hai ta khaiter om hai ke tabo bini jelo taku buhok ke nok nukhung yakari tong thok cha thok tong no sungchara tong mane srapcha tong na phaitena busuk biriman mankha bone bone takhukchang bukhukchang o hani pipra sara om hai samung bisingo chung khaksali ma tongnai durma tongnai om hai samung ka chung biriman kwbangma tini Hema Molsom ni bini mama gothok ma hai Hema Molsom ni bata gothok ma hai tai obo hai ke norok ni nukhung om hai gothok na ni tatu buthung belai ki kharuk singsa nok nukhung kisisak bigra phno sungchara borok ni jormung thone je nukhung khana ma tabo ke kuto tong salta ni ge jaga tong kebo subai the kuta mo raide chung tak busia ha ke jaba jibon dang na ha ke phasi dang na kwbangma nukhung orto phasi ni diman khelai dong tiaba jot mancha bini khaw kok saya hangkai kwbangma para tongnai rok bisa kok saya hangkai abo kebo phurni ni nang khoroksa borok nin khaw nang borok ni thaiganga nang ka wan chuna korong nang khasina nang nang wan chuna nang nai tai tar kok sagala jotan hambai roi bini kiton tubui success khlai bini Panda na success khlai kalangma thakare sung sari ga thong hambai sarna hambai tai uno no koinai norok bo orok phainara mai khopcho sai ma thanai bini bagai paran borok changnai norok kebo sai hoi ta thani jot to tini o media ni bising ang koyo nong ni bising tai o am chai ni borok tabuk judi o ek du gontan bising kebo nai ni tong hangkai norok judi rima ke am chai ni jot to borok no phai cha phai chung enjoy khai kuchi khalai bin bagai thang bosi sia bosi chugya ngai thangpana chung kathang tongna borok hisabai chung o jaga phai chuba laiai rang puisa kun suba naya bini samung se suba phaide bini atta santi khani nini bu kaisa nung khorso bo nini wan chumung kaham wan chugai samung saksa khang hambai sir khazan tato kusung sarin khuktung khana khana do je chuktui bo tini help khai kya jaga nei jengno sai khana raka gama kino jeng lukurok bai kok sai nai min bota tongo min bota bai jeng kok sai nai legana tini je sar song chuba bani botoi ke chuba oi borok busu jorotoi hamjangmung sar songno bongkhukting jeng khnai tato kusung tini jeng je mini darabanyo je Hema Molsom tini mini daraban jeng kok sai nai tini je sar song je edition chin sar chini MDC sar song khaye je bari bodolo je YTF dok je help kai mani nin bisin din je borno je help kai mani bisu jor din borna hamjangmung tai nin bisin din friend bai bukha singkha suba jamani bagai non so phai suba phai ke ha sai mi ko je noni samas ni borok la phai ke samas ni borok hayo na phai ka bra bola chono suba phai ka suba ka phai ke borok ke nang je borok nang bisin tin hamjangmung ya phar tong ke tini busu jortoi ka ham kereng khino nong ni wak sam khlai jagi tong nale bon khlai jagi tong ha khabang ta sang tini amakino sar song nai to keno aro tini je o khai tong mani je mini horchini khai tong mani amakin nai to khai tong khazan ta to song amakino nai tong ni se thinang chak khabang ta to song je Hema Molsom ni mini bache bin ching ko sen je tini je help khai mani sob phai je nong ni o jaga horchini khai tong mani sob phai help khai biga sagara chini ambulance song hokai chini MPC song chini help kani bagai brano bilano hamjangmung ya parta ya par no ye tai bari bodol ni ke sob phai ke brave bata kai buma bodol na phai ke khayo na buma bodol buma bodol na ko phai ka barano suba no kai ai sob phai ke nong hodani borok phai chini hodare baro go phai ka sabi ke na khapang ni ta khuk tai bukhuk cha omai ke no borok no chini sare MDC song je buma bodol song je tipra mothani phaching tui chuba chu rujagi tong Hema Molsom ni je borok no je kebna sara jiboni jel khani ni bagai mong ni sanmung tong mani sara jibon jel tong sinai khazan ta ro omakin tini je bungni je o horchini khaimani je mini samung khaimani
abo kaham kwrwngkhe thanani bagwino ani thinang jatin bisingino bogno surio tai diai kaham kwrwngkhe thanani bagwino jotono no je thinang jati naitongnairok no jotono no hambai rwoi haino hai khulumbai kha je agi tindamoni tam tongmani bo bokor kaham na bokor kaham agi tong Sintamoni to prai no area ni borok bo sai tongo ang nije bo only the spot no nujano boni kisa mentality to sathariya no mane অল্প বয়সও নोङो চাও tongo gurio ইনকে sikhok mangkho ungo thingmote mase kwrwi janiba oma haita sintamoni o haita bo je parani beiromon je sujiro kamai ogono hmolo biti gotti abo to tamni sanai age bo oma haini khnawo bo asal parabo tongmani bo প্রায় 10-15 বছর আগে তো আং পারা টংয়াবা যে পারা খনামানি তো শিক্ষক রক আমাহাইনি খনাওতা বেশিরভাগ বড়ই রংনো খালাयो মানে হাইনো থাংমানি রংনো সোंग्रोगो আমাহাই খনাও se boke bike atai jang tong nortang বেহেনি কারণে ন বিনি আসর বনি বাইগিনি ন আমাইকে রেপ ফেমারাল খালাই খায়ো গটো বেহেনি কারণে নিতা tiniyo to sini tamne aidum pipe hambai maro je suwa paini no sini borongrang sini MDC sir sini sir Ganesh tai sini oro pai suwa paika sini bri bodoni ani nana sini nana kazorukni tai sini district YTF president sini daziten borok subak paika tai sini oro taibo subak paika sini Molsom community halam community tai kaipeng community oma haike kwbangma NGO phaiye je paritrei kebo mairung phaika kebo tui phaika kebo mukthung phaika oma haike subasu ungtongo sini dalake bises kai sini aidum hambai maro sini MDC sir sini Ganesh no bo first to last sugyaratai tau phan subai tongho tai sini district president sini YTM ni sini daziten bo je paritei bo subai tongo bo je nangmani subana hin tau bo kosi tongo boni je o boni sat do je nangsa subana hin gosjak sini nana kajo tini kriton ro ri tongo bo je nangmani kriton ni bo subai tongo tai sini oro বিশেষ করে sini area ni sini MLA madam Sopna bo GBO je সময় ফুসমদম ফাইনানি পরমখান রাং লেপস ফানো গরৈ আসময় sini madam nai GBO put bo spot thangai bo thangai chubaika tai sini taibo tongo sini outpost ni sini usi sini Sanjay Debbarma bo Chambono ni usi bono belai hambai bo kwrwi nugui bo nije bo chubawi je fusmodom ni সময় rogo bo rang puisa rugui chubawi gari bara tara rugui chubamani borokno belai paifaya sini o area ni ngui borokno je chubamani belai hambai ang camping o area ni camping BC ni tabo selected chairman ADC village ni manani samungo sob khai suwa khai tara MDC ni Sir Ganesh ketai Buma Bodol ni Madam Kajul ke borno sam to kadar Marono bele na hambai Siwa family bagai Siwa muman mani bagai taile sob khai no ni je ogni bor kodar bor kapai Odani borok kaijak